Halo Fodi, hari ini kita buat cemilan yuk. Nah, di sini kita siapkan jamur tiram. Jangan lupa dicuci bersih, lalu jamurnya dikeringkan sampai tidak ada air lagi. Lanjut kita buat tepung basahnya. BTW kalian bisa screenshot dulu ya untuk resepnya. Setelah jadi adonan basahnya, kemudian kita buat adonan keringnya agar ketika digoreng lebih crispy. Kemudian kita masukkan jamur ke dalam adonan basah, lalu ke dalam adonan kering. Setelah itu, kita goreng hingga golden brown. Gampang banget kan Fodi? Jangan lupa recook ya. See you!